Симӗс пушар пултӑрана халӑхра ҫапла калаҫҫӗ. Сарӑлма тытӑнсан чарма питӗ кансӗр ӑна. Вӑл ҫӗре те наркӑмӑшлатать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Ӳсен-тӑрана ӳснӗҫемӗн касса тӑрсан, унӑн тымарне йӑвашлатса пырсан ҫеҫ пӗтерме пулать. Паян республикӑра 800 гектар ытла ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Унпа кӗрешме кӑҫал Чӑваш Енре 19 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юхан шывсем, ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. 4 метр ҫӳллӗш пулма пултарать. Шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур районта та унран шар кураҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче вӑл 150 гектар ҫинче сарӑлса выртать. Элӗксен те ӗҫлемелӗх пур, 117 гектар ҫинчи пултӑранпа кӗрешмелле. Вӗсем хыҫҫӑнах йӗпреҫсем хӑвалаҫҫӗ. Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче наркӑмӑшлӑ сӗткен кӑларакан ӳсен-тӑран сахалтарах ҫитӗнет, 10 гектар та ҫук. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви кӑҫал республикӑри тӑрӑхсемпе килӗшӳ тунӑ. Вӑрман евӗр кашлакан пултӑранпа кӗрешме хӑш муниципаллӑ округа мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ пулнине палӑртнӑ. Ӑшӑ кунсем ҫитсенех юхан шыв хӗрринчисене алӑ вӗҫҫӗн кӗреҫепе кӑклӗҫ, ытти вырӑнта вара хими хутӑшӗсем сапса кӗрешӗҫ. Уйӑрнӑ укҫана тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курмалла, пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тумалла. Республикӑра ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.